Tangka poisa aphan chot, gari motor aphan chot, ba ne kejui aphan chot pulo tangte neli BJP le dunjoi chot. Ba kaprek aparty le dunjoi chot. Seta neli halahai ke matha damdedetlo. Neli nanglitum aphan kamathalo, Karbi Anglong arat aphan kamathasi. La ningkan nerkep neli APHLC along General Secretary kedo pen constituency 26 arong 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 neli kedam aret ke. Halaso kemang morning si neli MLA arjap dunpo, lapen MLA arjap dunpo pulo tangte, akenang do pulo tangte MLA arpu pen tame neli chethanpet po hempe ke ne. Ako jongsi neli tangka poisa aphan chot ba kopine akenang aphan chot pulo tangte either neli National Party dunpo ba moning MAC election adun do kente. Neli MLA, MAC election le thurta chok ne. Seta neli ke non clear lo, MAC election ke neli ke thurthe. Haidet pote nangtum akerap haidet te neli kam klem longpo, remdet sitame neli ke thurthe. Lake constituency keja atum do, alanglitum aphan neli hodai dampo. Lahelo, neli isi akemang masi neli karjap lahelo. Pini abang ke Assam government atum 2021 aningkan, itum asar J I Kathar ningje baru de. 2021 aningkan Direct Recruitment Act pu isi aron selam kado. Halaso Direct Recruitment Act aron keselam kan apotsi, ilitum non Karbi Anglong arlo hedi third grade, fourth grade asakuri. Sweeper punon, peon punon, mali punon, chowkidar. Lahai ke third grade, fourth grade asakuri lo, halahai asakuri an ta itum chipi un-edetlo. Lake Direct Recruitment Act kedokok pen apot, isi aron keselam pen apot. Ilitum chipi ingtungong pute chipi un-e bang, Dispur pen, Guwahati pen, kopi ma nangketewat, halaphan pinoi-de pute halatumsi nangpipiji. Lasi non ilitum ajakong avedet kente. Aphrang aphrang sakuri akejoi pen longpo, halaso ke Direct Recruitment Act avedet pulo. Halaso ke SIU avedet pulo, PIU avedet pulo. Non ke Staff Inspection Unit pu, SIU dokok pen apot, nangli sakuri le council pen pi-et seta, dorma nangthangchek pulo. Lasi laso SIU pridak de pulo tangte, aphrang aphrang ason, council along poisa vang pen, itum sakuri kipi atum aphan dorma chipi un-e. Lasi laso Direct Recruitment Act aron pridak nangji. SIU pridak nangji. Anlo pulo tangte itum asomar atum ta sakuri chohang dunpo. Anlo pulo tangte itum akorte ingjir atum. Anlo pulo tangte itum akethe kere atum an tame sakuri kehang aphan, anpar ke aning hang ponte. Non ke aning hang nangvedetlo kente di. Non aning hang kopi, non asorkar atum BJP atum kopilo monit aphan kapalu kente. Sakuri hangdun nangji ti, thekser nangji ti, reser nangji ti pu abang ke. Thanthi, kopilo kethan tu ke, sangder dun nangji. Sanglim kolongpo. আপোনালোকে চাউল 5 কেজি পাব, দালি আধা কেজি পাব, তেল আধা লিটাৰ পাব, এইটো কথাই আমাক বিজেপি কেইটা কয়। কিন্তু আপোনাৰ ল'ৰা ছোৱালীকেইটা আমি চাকৰি দিম, আপোনালোকে চাকৰি পাব লাগে, এইটো কথাটো আমাক নকয়। এতিয়া কি এতিয়া ধমকি দি আছে গাঁৱে গাঁৱে। মই যোৱাকালি প্ৰেছ মিডিয়াত মোৰ ঘৰতে মাতিছে, মই মাতিবলৈ লগীয়া হৈছে। কি হ'ল? কথাটো হ'ল, গাঁৱে গাঁৱে এতিয়া বিজেপি কেইটা ঘৰে ঘৰে যাই এতিয়া ধমকি দি আছে যে তোমালোকে বা আপোনালোকে APHLC মিটিঙত দেখি পায় বা APHLC মিটিঙত যায়, নহ'লে ৰেচন কাৰ্ড কাটি দিয়ে। হা? এই আৰু কি কি জব কাৰ্ড কাটি দিয়ে, অৰুণোদয় কাটি দিয়ে। বহুত আমাৰ মহিলাকেইটা এতিয়া অৰুণোদয় পোৱা নাই। সেইকাৰণে মই আৰু 2 দিন পিছত, 2-3 দিন পিছত মই আৰু 10-12 জনমান বা 15 জনমান, 20 জনমান এতিয়া আমাৰ মহিলাক মাতি মই এতিয়া প্ৰেছ মিডিয়াত এইটো কথাটো কওঁ। এতিয়া বিজেপিৰ আচলি চেহেৰাটো দেখি পাব তোমালোকে। মই দেখাই দিম এইবিলাক মহিলাকেইটা যে, চৰি হা, মই মাতিম, মহিলা কাৰণে মাতিম, তাৰপিছত মই দেখাই দিম যে এইবিলাক মহিলাকেইটা যেতিয়া মোৰ ওচৰত আছে, এইবিলাক মহিলাক অৰুণোদয়টো কাটি দিছে, ৰেচন কাৰ্ডটো কাটি দিছে, এইবিলাক মই দেখাই দিম। এতিয়া এই ইলেকশ্যনটো জমিবতো, এতিয়া মানুহকেইটা আচলি কথা হৈছে গম পাবতো ন, এইটোৱে। Lasi non kedamtang an ta itum ningkan 10 apor pi-etlo mati di, BJP aphan. Ningkan 10 apor pi-etlo kente, ilitum aphan kopilo nangvanpi kente. Thangta nangvanpipe. Di, ilitum MLA atum kopilo nangvanpi ke ilitum aphan. Nanglitum Nomati constituency, আপোনালোকে এতিয়া নিজে নিজে ভাবক, আমাৰ বিজেপি MLA, 5 বছৰ, 10 বছৰ আমাৰ MLA, হা, এতিয়াতো টিকেটো পোৱা নাই, আমাৰ ডাঙৰীয়া, ৰংহাং ডাঙৰীয়াই কি কৰিছে আমাৰ? কি ডেভেলপমেণ্ট দিছে আমাৰ? Itum arong kopilo nangpi kente. Thana nangpipe mati di. এতিয়া দুই তিনিজন এতিয়া কিবা আমাৰ MLA আছে, টিকেটো পোৱা নাই, কিন্তু আমাক কি আনিছে? ফিল্মে দেখাইছে, নহয় নেকি? হা? Film apa nangpaklang mati di, ilitum aphan. Jo, lahai, kerang ini, kerang ini. Lasi lapuson MLA ke, hala Indian Constitution ateng pulo tangte di, latum aphan ke arpu pen pesun lapang. Lahai, lasi ilitum kachire dak kenangsot, lapen neli ke rat aphan mansi karjap, rat aphan mansi neli ke karjap binong pusi rat aphansi kam klempiji, la ningkan thom bongsi Assam government atum elam nangkarjuje binong lo pulo tangte, lake neli ke klemdet pulo, arpu pen chethan nangkok pulo ke. Lahelo. Halaso tang itum nangchak dei kedi, neliphan. Nangchak dei kedi. Mo neli jail kejang punon, Assam government atum neliphan apisung punon, nangkene bahut nanglitum neliphan achak punon. Dei, lahelo. Lasi neli lam kethan an arji padingdelo, nanglitum don rap pen chenglok, rongbe rongthak kadokave nangtum chethan chimum non. Je non nangkeleji tarik sirkep abangke, la ningkan kep BJP atum nangchothulo pu latum aphan abangke ilitum abangke terem nangpo, sorkar lar nangpo, lapen ilitum asymbol, amar symbol ke kisi, kisi, chu kedamtang ilitum asar J I Kathar. Napit arjan nang ilitum ason asar, non tame neli tame napit arjan mate kisi longlo, la kisi arjan, sari nombor alongsi doi dei, sari nombor thakibo. Ladak vote joknon, nanglitum achimun keber, lake vote kipi APHLC nangkipi lake ilitum asar J I Kathar aphan amahang kangmurlo, APHLC aphan nanglitum aning kachingsam mate nangtum nangkarchakdunlo, lapen Hemprek longle tik ilitum nangkarchakdunji pu aseme lo lahelo. La non nangtum kisi aphan vote kipi ke. To, neli la-an lam than pensi pini lamthe pi lo te ho. Kardom.